tang yang mahita. Dame ni debatana sumurun siyan sa luhuk na rohan. Ima na mga ramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Barita nauli nagabihatan debata di hita ima na tersurat di buku Sada Musa bidu 15 mamukame siyan ayat sada 1 ayat 6. Tangi kamu mah hatani debata. Dung salpo akka jamita odeng Roma hata ni Jehovah tu si Abram marhiti-hiti alatan nin nama. Una koma biar ale Abram. Ahu do lobu-lobum upam masay belga. Alay nin na si Abram ma. O alito kan Jehovah ama. Leho no mudiahu. Say na pundo ako. Si Eliezer na siyan Damaskus nama sitian bagasu. Akup ninin na si Abram di dangadong pinoparhu di lehoko jala ida anak na tugu di bagasan jabuk kuma sitian ahu. Dungi Roma hata ni Jehovah madok tu ibanam. Dang ibana tumiyako naruar siyan butuham. Ibana tumiyauko. Dungi ditugihon Tuhan ni ibana ruar tubalian jalanin na. Watay lihoma dopak langiti jala bilangi akabitang. Molo habilang ako akain. Idok muse itu ibana songonima pinopar musugut. Jadi porsia masih Abram di Jehovah. Gabi hategoran na dietong Jehovah. Imam saha na. Dihamuna donga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus adorang so pinaheba-heba turpukon. Adong masada barita namar donga puda. Ima adong masada pengusaha na burju di sada kota naribur. Dibahin pengusaha ma sada pengumuman tu sude isini kotain. Dido ibana ma pengumumani molo adong namarutang asaro tu ibana tu kantorna mamuka sian jam 11 sah tu jam 12. Asa hubayar utang nei nin nama dilema waktu sejum. Alai gabi bahan pembicaraan. Jala gabi bahan perguncingan manang buah bibir do pengumuman nabi nani sada namorai ala gudang nama dok hoax. Gudang nama dok jebakan. Gudang nama dok napau totohon. Gudang nama do akal-akal do cara-cara ni portibion basa dok dipikiri jolmai song cibakan dui do song akal-akal alaya dong ma sahalak ro topet dipukul sawolasi dimulana say mangitipit do mana sa luar alay lasarong naro alay di barani honibana ma roto katorni pengusahay jala didapot tema dungi ditutup makatoray jala didok akka security nama asa masuk dungi nang satu ruangan ni pengusahay ditutup ibana ma dungi ro didok pengusahay ma asa masuk. Dung masuk didok sahala naromman. Tuan nami rodo au songo penguan nabi nemi. Asa gudakian utakku asa dibayar. Tuan nima utakon nin. Dungi Roma pengusai atau molo songo ni masuk maho. Jala batuluhum ma akabukti ni utang mi.
Dungi di patuduhon naro oma akau tangna. Do songoni akka bukti-bukti akka parutangan na selaon naon. Dung di patuduhon dibayar pengusaha ma sudi utang neng. Jala mulak ma amata nama dapat ton pengusaha. Du songoni tarbarita mak. Gudang manaro pola berbondong-bondong. Alai nunga rona sida lewat jam 12 nunga jam seda. Nunga tutup pengumani. Jala di ujungna dua ngema akka jolmai. Dua ngema karatoropi ada dang porsia tu pengumuman ni pengusaha namorai. Labatan na ima maul ni halak na porsia. Maul porsia gabi buido ima luangan di bagasan muluna. Marhiti ma dia makadong saha porsiang lausido na naing teida di bagasat turputaw. Terlumobi ma di buku sada Musa biddu 15. Asa naing ajaran na do di biddu 15 ima jumpa kita nama serikot. Taringot tu barita ni si Abram dohot di bata nama naringoti permulaan ni perpadanan nama naringoti ima holong ni roha do pasu-pasu na niliyon ni di bata terdumobi ma ima pangiduan taringot tu pinopar nang taringot tu arta naum jinalo ni si Abram. Hidup ben nama setakas teida di 30 tahun unak koma biar ali Abram ni na Jakuba. Au dulu bulubum upam masih belga. Itu memang sudi do halak. Jala sudi do colma ya mabiar godoran. Jala holsoan. Marang isi halak ni ya do mabiar bahkan namora pi ya do mabiar. Napugus pisongoni, parema pisongoni, pejabat pisongoni, sudi ya mabiar. Alay na membedahon ima neng berengutta. Asa unang mabiar kita di bagasan mulut ton ala nunga di biddu na selaon nai di biddu saplopak. Sebelum terpukul nunga di pabua di bata tu si Abram. Asa unang mabiar ibana mardopun akam musuna. Ima naro musuna si Kedorlaemer lapatanna asa berengotta ajakan nitrupukon unang mabiar alai dipatolkas do au do lebum ninna di mata upam mas sebelga secara kedagingan jalan nama semenarik teida di bagasat truputong nampe di kuare si Abram upuina porsia ala itong do mabiar ibana mabiar ni ibana teida di bagasat truputong biarna ima taringo tu ngulu generasi manang pinopar isema musi manguduti pinopar manang biar ni rohana ima taringo tu generasi manang tu pinoparna tu parenak konon nang taringo tu artana. Jadi gurang do halat nama biar baka saat sonari. Jadi itu teide nang rupani taringo tu sihana. Sihana pe mabiar dong hidup benna. Juju mertangiang tangis-tangis tu di bata di bagas joroi. Mabiri mana dang marpinopar. Mabiri mana dang marianakon. Lau sisi donang berengota. Disihol ni rohani mana juju ni nang dipasahat tu di bata. Labatan na gudang do pe nasohagwara kita. Halak na mabir apalagi taringot tu pinopar nang taringot tianakon. Hidup benna taida secara manusiawi doi secara umum udah kalah nama ngadopsi udah kalah nama ngain
Lapatan na molo halak pemangain tentu alanina adong no biar nerohana untuk meneruskan generasinya dan untuk meneruskan warisan manang bergana manang artana do akan asing do peng jala nahuli dinadeng gadri dan si orang dan jala dan si orate ala dibiar nai terlalu mau bima diala patak rupani biar do mati ibana dang mar pinopar dang mar opunianui dang mar amanianui ala si dianggap do isong mate puru manang mate ngiri jadi merdumu di bagasan turpuk tahun songon nani alaman si Abram doho si Sarah dibiar ni rohani isin naman nung manaruson artanay isi manung nama naruson guarho isi manung nama naruson siyan pinoparho ino nama seminarik tayo di bagas tubukon terlumobi ma nang tu konteks di pertikian sonario alay mo di bagas tupuk tahun di patolhas ima unang mabiar au dulu bulubum ino nama setabu namar lapata debatado na nagabi lubu-lubuta manang gabi perisay. Boy di tabadikon sa unan Tuhan Yesus di Yohanes 10 ayat 21 ayat 20 taringo tu ima debata nagabi perisay debata nagabi lubu-lubuta nagabi debata ima nama narikong muruta. Asa neng dohonon na do unak kumabiar mengajar hutu hita unang arok ragu-ragu alai kumarpos niroha hita ditangyang ta jala mengajar hutu hita dui ima taringo tungolu dangadong naso binoto ni dibata hidup benataro dibata mahatau dibatado nabui patukos sa na jadi unang mabiar di hatani dibata udah kaya ragu, ikut Porsche kita. So na pinatupan na kaya ni ima puda na mardongan di bagasan pudai berengot di bagasan ilustrasi na kaya ni asa adong di hita ima pos ni roha dohot haporsyan unang ragu-ragu. Alay halat na suragu-ragu na kaya dapotan jala di parsaulihon. Nabadua kung di hamakadong sa haporsyan na menarik di bagas satu puto ima di dok rupani songop pada ni dibata naro di saling-liling bahasa dok songo ni molotei di ayat opa satu ayat onomi luar biasa dui ala las disodo di patol khas taringo tu si calon dia kena porsia jadi di padani di bata raking dia tong di bata dui ala ni hapor sene gabi hati koran jidang gabi magopo. Jida kita pe molo porsia hita di bagasan Tuhan Yesus Kristus di paturioni tu haporsia ta ima di hatan debata gabi dietong debata de gabi songon hati koran. Saya taruh dorbani hata haporsia ta nak haporsia ta pe songon di Hebrew 10 sada ayat sade. Ala yang gua haporsia ni pos ni roha di dia kasih rimun jala pamoton atau tu taringot tu na suni ida. Ado lapatan na ikonadong di hita haporsyaon na tugu marnida saluhuk na sakat ni di batang. Porsyado si Abraham di ujung na taida do ado di calok ibana. Ala ni haporsyon na do margurutu di batado jala di pasikop di batado dietong di batado di hati Quran na pola do didok songop badan nei ima na luar biasa pinoparai songon gudang ni bintang di langit jaladak kebilangan taringo tu pinopar musugut ninna ima halak na porsian tu hatani di batang los di bagas satu puton dia makadong sa porsian ido na naing arahon na tu hita satu tong
di bagasan muluton, tapangasahon, tahapor siyay, holan di bata. Bulok kumang, akka, keragu-raguatan, tabulok kuma, ima, nakaning natadok rupani, biar ni rohatay, alay tayo ma, jamita sadarion, halak partigori, halak namajalo hatan di bata, dihaposi mahatan itu hata, ditiup mahatan di bata, unang madua roha, lehonon nado akan natapangidui hobar tuhatan di bata di Yohanes 15 ayat pitui dungi di pitori di bata mahita alani hapor siaon natugu maniuk hatane amin martangyan mahita moliate mariho ali Tuhan di bata ala di palasohami Tuhan marpos ni roha di hatam nabadi amin.